Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankio mboke buya. Bono Nyamusi, inche mbuya inde. Ndi okorigia iga? Ninki ekebe Nyamusi? Kwarakwana na omonto, kwarakwana na abanto ekero kwabaumeire, togocha na eperepere yage, kwana goesika omanye ng'a oyo mokamura omino omonene omoe amasikani aye aria atakeire. Oyo ochandete mama otete kong'anya motigerere. Ning'o atete kong'anya? Mama nkong'anya aratigerere nyamosi. Inki mama akong'anyera korwa igaa? Osaregete omonto? Oyo nere ogerete mama akong'anya achandete mama mono mono. Mama nki agoteba rirorio? Nyaboka omotete obeke amang'ana ago buya. Omanyete ngokosa nande naye. Na nabeire nkonya korora ng'a Oyo yaya otari kobera igaa. ngotwengere ore. Otari kobera igaa. Mama ataba torwana akorete, tinkogotebi kende naende. Karue igaa. Aye, kora iga Nyaboke. Ntagete okirie omonwa oyio ogo pi. Tinigokiri. Ntagete Naro ose mama nomonwa. kagochandeka nkire. Ngokosana nana gokwaka. Mama tari gochandeka kinda aa okire. Bono si, nataka nikuulize, ntate nkoboresie gaki. Teri ase obobe. Bono oroche omwana oyio otete nkonyuoma otaete. In that marriage oroche you are a drunker eh, igo okonywa. Inche tindi drunk, inche ne DDO. Boss, daily drinking officer. Inche tindi morebi. Okay, genderera. Bono oroche neza work. Maji. Aye okonywa eboyfriend yago teri konywa gose mokonywa mwensi. Bono aye tiga ndakoborie, tikwanya korora morogi gakonywa buna omopastor? Kwanya korora? Nanya korora. Igo nkoigwa. Onye gokoigwa, nabo omoibi aranywe buna omoibi. Kwanya Naende koigwa? bono tiga nakoborie, bono abaibori aba bomomura noroche nyomba iga vile unatufanya, inche buna ogotosautera Sometimes tori gocha Watakukubalia mbakwanchere moibori ki oranche mokaba morache konywa amarwa. Ngokoboria inde riswali, abaibori abwo nabo bagochi konyuoma? Nabo bakonyuoma gose ne boyfriend yane? Yaani abebo eh, kababa nere ogochi konyuoma. Si mzazi aa, point of correction, si mzazi, noigwete? Intwe nabanto tochoraine naende twanchaine, onye ne chifara nabo tonge chifara aa tobweke emete ndakane, but usiwahi sema ni mzazi anani kwani nabo bagochi komenya Sasa as mchukuru long kama mko mafara wote eh andi mubiara abana eh chifara eh eh baba moibori taiyo oranche areterwe Mokamura ore gesaku eke. Yaani tokondio ndagotebi gento yaani ogokera buna moiseke omino eh? Kwanza aywo omanyete naende tobwati estory oranyore twagochorete emete emaro togakoreta sa ata si. Ntagete okore ekeri amang'ana amange rika torakosane mono, ntagete obwatokane nyamusi pi, iga iga ase efamiri eye iga, ntagete omanye ng'a omonto oretete nyamusi iga, mokaye. Ng'aki ng'ai okomoira? Morusie Airane omoire bwoka? sobo. Ase ki? Tagocha koreta amang'ana amange iga iga minto. Aye nkoenda ore. Nyaboke ntete ngotebie iga. Hmm? Mama ngokonye. Ng'aki okomokonya? Omosike oyo oretire amang'ana amange kare. Nyaboke. Ntete Otari kobera. Nyaboke nkokosana nde naye. Ntete orante. Yaani aye otagete mama achandeke igoro ya Nyamusi. Ntete ontegerere. Nkontegerere ore. Omanyete nonya kinde omomura omokogoti bwombe bwe efamiri eye, na inche tingwancha bono iga ndore ng'a mokamura ominto mokaye gagokoa gochongerwa buna mokomochongeria. Mama kagochanda. Omanyete amang'ana aino twabeire tokoyaigwa sana sana, na inche omanyete nana ntwana koumera naye, naende ere ebahati engiya, ekwacha kwanyora on the spot. Bono ntagete ngotebie iga, gochakera rero naende gochakera bono iga ntagete bwerekere tobasa ko ti timbasa koigwa estory yago, omanyete aye na omoiseke bwongo ase omochie oyo, oyo nkamati yago. Kamati yane abwanete gwesika, asike mama, mama tarenge igo korwa kare. Onye tari bo, mama kango tonyoreti mokaya. Soa gochia nyomba orusie chianga chiao. Otagochia. Tiga asoke naye egento eke noro amomo abekerete momura omonto eriogo noro okonya koirana naye okorora noo kwarenge. Otagochia orusie chianga chiago osoke. Otorwa ndaika ende. Ndete osoke obange chianga chiago ogende. Otari kobera goita. Ah, ah. Naye nore egroup eye. Nkontegerera ore, omanyete nonya kinde omoke buna nde iga, eh? Ngogoakane chinkumi isato Oyo chioka aya. aye ngogoakane chinkumi gete isato chioka otoke bwago obogo bono igo kwaregete. Oyo nkorasoke are. Kora iga. Tari twande bokarogoro iga aria minto mwa obere na mama eh eh. Goika arasoka, oyo nkorasoka are. Ngokora ande. Omanyete nana gokora gento keria Kora oyare nechanga ngokora. chiago osoke ogende. Aye otagwancha omanyete oyo mokamokaye. Mokamokaye abwanete erende, abwanete erende. Aya mama nkong'anya are igoro yao. Nkogosana ande naye. Omanyete ningosigete aye moiseke ominto lakini nomonene ore. Ngoko discipline inde aye. Aye bono omoneke mo. Omosubati oyo aragende sobo, mama atigare buna arenge. Ngogochwata ande omanyete. Bono omanyete ngigwete ng'a esukari ngokina ere. Oyo akoragenda. Kora iga, kira mpaka aria. Kenda nyomba iga aria gochakera bono iga naende bono ndoche ng'a ngoetania Akorasoa nyomba asokie ebinto biaye asoke. Tikwenda. Aye, ogosa naende naye, kora naki, bera iga abwo pi. Naende naende nkonyore ng'a naende ngigwe amang'ana ago naende kabere gatato ng'a nore mwamokaye iga akonya koumana togwesika. Saa hii ni saa ngapi? Eh? Huyu Kijana anajua kweli anafaa kuja kufanya shughuli zangu ya nyumba. Eh? Saa hii nilikuwa niende town, niende nifanye one two one two, lakini haonekani. Ah. Anajua ananichezea kweli. Hello. Mzuri sana madamu. Aha. Eh, nakusikia. Sawa sawa, ki samahani, nilikuwa nifike mapema lakini haki pole. Ni vile sasa kuna kijana wangu ananifanyia kazi na hajafika. Tafadhali nisamehe kwa hilo. Aha. Yes. Kuna vitabu nilitaka unitolee alafu niweke kwa drawer yangu. Aha. Eh, kesho nitafika. Sitachelewa, nitakuja mapema. Kama sio emergency yake ningekuja mapema. Pole. Haya haya. Asante. Lakini huyo kijana ananijua kweli, eh? Najua hata hii kazi yeye inaweza ishia hapa. Mimi niko na kazi mingi za kufanya lakini anaona niwestie tu time. Atakuja tu. Atajileta mwenyewe. Omoitongo.